Daraja ninganje tukurigereria TV ya Voice of Victory. Ebigwansa Ebikogorwa. Ebigwansa Ebikogorwa. Ego konyunkare kwarengera kini rero goikobore. Ebigwansa igo Bikogorwa. Ebigwansa Ebikogorwa. Siku ya Jumatatu weka siku ya Jumanne kutoka kwa Rumoro yote akira chinsenye weka chinsei sano na mwekero tote aba na maino na kwigule Ebigwansa nigo Bikogorwa milita na ngoro kwa PT1 machine Via kema nendo mwancho muligeredia okonyongare kuwa lenge squeeze wikoka lenge keke okolemereme yao. Karibu sana semo yetu ya kabiri Ebigwansa nigo Bikogorwa TV ya Amazing Voice of Victory chinga ketiga chiabono mahambia MD Petro giga se studio karatero no mugeni to giga to busanga nere yemeremo anemono yobo kanika nkeke bwa mwene kiringa bwa mukonyene nanda asaikeire. Karibu sana inde semo yetu ya kabiri. Asante sana brother. Ende togendere busanga no mwancho muligerio legali. Sana. Tolinge anemono intibwa wakonyere obo mekaniko wiga asigwikire omukaniko obo bwankonyere ndaisogota yabanga wanduziriara one na watekatanda lekerengo cha town na watekatanda bana alekora ri chambe na go tetara emia by that time bora nimbo watekatanda tuliga tande ke ni ngaje tebija nainche kerogo cha bwana wata umuntu ne gasi ali ngaje tebija ngaje bakabana ambarake nimba ngaje chombe ntukete na chirute kaya ndeso tanga no mulimi ole omutu gibwecho ndeso tanga malionzi pi ayambugate igarweto so mekaniko no anyano amangana yo kunyamu mukungu ma tataliyo ngoko manyora para ngabona limwe wana ngabona kwa munyomere amali alia alindwete ko chisobo no arwetai no asemere yane ikonda so tanga obota chirimbugate nebintu byose pimbugate none yange mbegete none karamu yengi mugatiga nga no yarwari ebese kwanyolete nero kwa ulte karamu ebese na kwanyolete nero kuragera ebese kwanyolete nera akora kirigendo bwone so igonje tuliko koramira mende onsi igum expect obebonole in fact emere moras mokore onye sawa ko bokiri byarande biyoreti you must work because egasi yokora egende getangani kera kyo mwana mindo tete ko te before dara akora gasi yo emanya ngai ningo egende getangani okwimanya ai ningo nchibweka ayo monyane tali mokao tali bana bao tali mawo mentali tato mindi ayebye kura imanya nga ai ningo a point ende ya kabere what are your future vision ya one kyo bwato ko chakora amukale te wo chibosio musingyo te wo chakoba gosingyo wakata kumenya makanika bieka echaki ya ikere ya wake kwa bimbiro ko ro kwa butoiru kenenge university wana ngaya nganje kanika bona gabungiye gokonye bona bwe mabwana ko ikerere gaiga nkonye koso bishazi baje bagokonye yes koso mondo na ki we have been town for 30 years 40 years okoro makaniko nakele tuaje nyanju ya enge forest ngabone arabiri what have you done so that really nkwalenge town by that time kwalenge mekanika abana aba bakuru sasa yekorumaega imbara nige nduru so osega se bara nyange pi atenga bara nyanyale bochete oliga nande onyo cheto le biega tata bwa gachitega tato ngende kosi nende tokole egende keneki yake kaza na wote vinga anmono muntu naranda ko raga ni kuma usoraga ni ujoin usoraga ni ukoliga wote vinga okay na kingo chaka naiji musumuntu naro wote mna wande ebe umwana ngwiburu ali konyoranga akuchap chap ate ko karo mekaniko njura mutebi olio kaneti gokore miremo mune yo mekanika ende sokoteba egende tangante to conclude point ye chibesa ebese tu okonyora kuru chwa kali ali garage kali beso gotringa nebe sokonyora nyokobwa mato mukungu no mukungi kiraro mukungi naro kunge binte bibyaba bono kero ko bitatera ano ko bitatera to basaja to koleta oyo kumanyana kya mabuteji ngini anda nyomba ni senere bono gikwara tere chibase chikwagure chiombe kwagure chingoko musaidizi oyo ga deputy ya ona ganta kuchirenda
mamira mambia ndebe seria ruharia ne yo makanika ya waka je kwa ona na kalimase asegete bono mwanya banda na beta isane ke banza tena yo monto yo aru muibi areta ku waspa what but I know manyete what inkyuga net ko chivusyo na ndikyo kara ko na ndikyo tegete kokora na ndikyo kara wanya jwa sia chiao igende tangani the retro you get make use of it ebese wa wanya orenke kenda nya korere kieke nya korere again ega singia mambi again na ndikora customer bia tali ngabona kwa re customer ngayo ngabona liwoisanika korere customer bia na ndichanya go chamambe madali to korere customer 10 kweli ikumanyo bwa 10,000 cream asirase kwa bakoro waje bukomi yejura chingi orochora koro mutie nyonyo arenga mutie nyiga to osokere bujana bogonyo bwa singero 300 200 100 chibaza is enough to you chibaza njira asu chaite chibaza njiro in fact I want to tell you there is a lot of money ngomwancho muligerelia chibaza njira asu to koranga besa njiri go to korro chibaza njiro imoka to kole nindu ano transport bali bamanyete nke kenyo kyana itale they can tell you more about me ana baade ngomuntu uyu wa nyomba ya marwate umuntu uyu is sitting well umuntu uyu asinye no muntu obwate binte bingi esenge njalia starting point ngai o makanika ikigazi yo muntu atanga ne nchafu na ne bisma kunya ne ekele ngane makanika akora oitara manyo buya wo makaniko amoja niache mu musori uri wo makanika asibe nambia ya kunyana mwacho muligerelia annemono ikeroto kuligerelia emerume menga bantu bakubania abasai merme yobisi ya white chops yo mondarabete omonda kabete suti asa do chigari but to wonde nemerme ya okora turagura suti mwana mento ichikire nyomba ichikire bwanza ni tari ko takobeka lakini onyo nachima mosinge kwande kanisa byega nanje anje ko kumilanga ande kanisa nabo kana muntu utako bayikanika ya muntu yo osingo ande saba byega nanje nabo kana ngaya ikanike ya nakyaga bayikanika no muntu ogeremire moye kaunti igo beseria umukanika beseria ko mecho beseria ko twachinga ko galinka tiri ko ngangoko no tiko kungo makanika ebe seria tiringere mwamu ngebwate ibiso sechihoyi ebe seria is very clean na bokurusia aria okorere ga seria orio ndore ngo bisara gukora muna bono muntu akora bisanyo akiri bukomi na inchi na ayo anda okoro makanika bwawo osore me bisima totaye bisima kwa bisima 10 kerege simango atire busabere busaba obwate 70 umutie oyore ngo bisaba akiri bukomi ikomiye choko bese chingeni okobesera amafuta chingeni okobesera chinyanya abande sukuru akonyo kusaba amabaka na wande tani because tatabuga ati era we jabe de sate ndabu aroje ngai sukuru pata ayo gotenga nchitikandi amaraba ngenda ko chibosia yo abaroto mani but again don't care on ndani no mono kero korosi maybe chipese chinyinge inakiye kubwa tinjira kyo okunye tume again tele tangani kera kwaro chipese chichegara chinyinge nakyo kuchitumeka one ogotumeka bona ukuru kwa maana na bakonya senge 10 nyora 200 ntumeke 200 obera kinya 10 cyo chitumeke bya chibase chige kigwa chinyorire chirwere taisi kwa kore sabu na kichibasa na nyora chinga naiga wajirwere taisi kwa rwere taisi nya sawa kore chiseni chibase chibona nkwere no le komba ndi kwanya nga mepi chiombe no chiaka mitu besha bera njira kora njiraja these are the man ngo use ko wora chenge umuntu nari mwina ote to kombo yobulemu ole mo bwaye besha bera njira kora njiraja ana onkurusi ngenda kombo ole mo buli mbeke chinsi yaga aya chibere chama bera njiraja ana onkurusi echi ngakano muri ko ko ndize chonda kwara sinye yani chibere chiribono iko kuchibaga ichiri chende school fees echinda kwa ibuli mbarona yanko romano mino sinele tabo sari wose ngoka no na manongo samila bana minto nale ngo samila university ya Meru na nale na somi moiseke bonika nanyo tare permanent president ibuli andia so ka tiko bona at least na jendo jana somi abana bakochia bona chiba chide we okuchiuse nanya sawo chimenda entire yo gonye tume sare yo tumeka rono mwana mino waka ne school fees atanga akia saru usina ndia samment ko kwa jamaa ngonya jigari ya 40 request wa jigo jai sana chiamendo jaja 40
ikongende tangani obuyaboli bwa gutumika kibera cyao kibeke na cyo gutumika kibera sanjire gutumika kwa manyanga ekikibande kanisa ekikyati gara cyande school ekikyande siye cyange cy'ingoko bono ko nyanga so gwara ko n'ikingoko kirya gwagorera cyange acyange bono ko rugaye garachi acyange kinala ingoko kimbura cyabyali mami uto kira bicyo bi bono ko nyanga garachi ga no ko use resources kinyingi korwa ko fiti ingoko cyane elinde natwa ingoko kinyingi natwa cyombe kinyingi natwa imihondo y'abantu ngomba eteme turuye garachi bono faida y'cyombe kiri kwa manya gukira faida ya ngomba yo gutekonyerora bono kibasi kwa yusiri bono ryama bara gocha ndakora kibake icyo kiri rwe ko kero ko ni ryama bara ya kibasi bari cyo kigocha bono no kumanya naki turuye gazi yo makanika ya letre matoke ane muyi odege da macha mange tali ali kwa buja kororoje kwata kaneke byo amache inkarenga kwanda ko muri mutungi nabo monda kwa ali ma muri mutungi raikaranza lakini awachi wadra bwagenda amankale kwanda kwabeka macha mutungi roje najire gatano mutungi ono icyira oyo mutungi icyira no wanda limo beka ngoro jando ko na mambiroje ngoranda mambiroje okay oyo wanda limo mamingwira naro aye kwagenda no bwato kuratumeka aye kwanda no bwato kuratume iko the little I get from here na begese chingoko abana ke bata rige nango karanga bale incho nanyo kurwana na aragira ngombe yana amabera ari abana nkoli bale ndi mono sana igombe tutole mentality eri yoko ligi mono yani igole yoko beka mono so that to twalege kikiacha kunya kianya uguchana usano twalege keke inyoranga wikogendera gukirikia oyo gukirikia so tuisandika na kirige ya turugo isandika asa man turugo isandika mata basaja tubwate chigo chinyinge sana tugo lenda ngani yo musacha kwa gacho kero doja bwa tonyo lembi ya bwaga igo matrito you get from here na jo ko yusu kwa gacha number 2 no to nyo mu kungo visha yo mwaka ne yes eneli tango matri yo musacha tani mu kwa kana chombe no na ye musacha we sacrifice number 2 no to somya bana baho nabasomya bana abandi igoro bakane ngaya bono mwako umato mungina abangina ngabale baba chaba nake kwanyora nga investment ne kwa kutosa nakali maseke ona kali maka na ali bako seri na obanda kwa minyora kamoto kwa kwanya kuragira ngaro igoma turi asiye yao nkwali tumbura turi kile gasi na yokoboko igo nga pesa ni kwa rosi akale mugare so bigete metembo renye pesa ni yao ikiagera aturi kirio ogocha kwewu ya aturi kirigirya nayo kwirigira yawe komonye oche kwiragira yawe komonye yes all right Mr. Isaac yes asigasi yawe yo mechanic in kikumereta anamona semya ke ikominene use client kikumerete wakako watebanga aiga na byokire egente tangani makanika mbogo the challenges ne nyingi sana munabono naboko genda customer kwa mrosiriga awate yale rotingo timbwati lakini bona abantu nanyore tenkaranga na asukire anje ngasuka kuruya sina arenge wana ngalanga customer cyane gocha 10 nabona are gocha kubyuka ndoje sukatambe customer ntangani company ra ko kibeza yega hemagari company kekere ngonya rosari kibashiri bako ani wikiri kekere bono kekere bako wikiri kekere gasika shabo chinyinge kekere bako kwa wikiri na bako nyabaka bakere tomani oranga kibese kinde cyo kinyora ebese nengi ya bono kina chiki customer customer ne ko nga pipito ngubo ko na robi igaro mugirango omungwano likire kwa rosi gari tanyo ko ngile ngile ngoko kwa lepo ko nyato mesi chibo komisi mi pori gari ya ko ya be yani chikasta manto wa chikasta machikurwa ne chikasta machitari kurwa tanyo ko rango akinde kankore because the literally okay ne chinka kurwa lakini chinke chinjwa the meaning and then nabusiko konya sige because uranyo ali kwa singi komi singi esukale ko ro singi komi kwa singi kianda esiringe yakobulira orojina ndogole togora sukari bikonga ibano to 2 litro bakurubalya ukwabruka nineji ngokora jirega ngesa gwe ngende liyo wakanga na ngabaga ke na kingo babeka usina kingo gatumeka madara no mwana nyomba mwana akanyoro sese bali igo turiko mwanga oyo nero gwanja mono because yo moja nyuma to moro kingaro moriri
na abandi bamoranga no muri umwana mana abanda ozaite na baganda ari yango isu bora na barabuka ikikasoma jina bachingaiko because a customer is a customer. yeah As no matter what akabesa kadi akoleta. Na kamana because at the end of the day, Isaac, you can agree with me. On your mundo 80,000, maybe gari ya trasere kacho kwa zile chiga. Oyigango koleta raka. yes No gakani. orojo chile oda ngitere na ne oi akwere 500 500 is good man. Yes. Aya ogote na kinje jiri gosempa so kwere 200 200 is good man. Yeah. Now it is you okumanyana kyo control chiwese bana chiwese wa chinyore na kyo kujimeke lakini customers eto bwa customer type angebe aba kwamboli bakurubya na bande mbale ba koranga abaona ate banga na ba ko bobelend is good But once you go in cooperative and no baganiti. once wo boss no wategeta Ikagere nere mirimo yao. ko agere ne memo yao Kagere uche gukano maide no gochora kweli. No bono nyari bere ngonde tradition nyinge nere ngucho okorera bia. nige ntonkere ke wapeni esenge yo tali kanika ege ntonkere ke wapeni so makanika konyorore nga egari yawe yakire you are paying good negari yori yakire is paying ya very good so bono ngayike gorocho muntu yaraende bwanga kolega siara nyora chibesa erinda amanya gocho so ngayoro chura chakire bono irenga naye ngayoro chakire Igali asoyo wakana bia. osorio gwakana lakini uri turi kumutiga kubekora abana bose banya kwikora mini waeri oyera bago takakorro mali customer nere etakorochio tari kuigubia Was that wasane. kari goisane kanga galite ya bei bono gwena kwa kwanye kuna na ne gwaira naga igari Okuna agwa yani oranga no ole nere na ne kwa gendari muna bone customer ne mbate ko nga Dennis Kamau no mwana onka igaro mwana on is giving a good money ere kwaro sigari ya okay ya very smart awatne dan monyo gamba igoli ayako nyoro gotumire chibe yazo kubegere chibe sesemi bona chibe sechi ndogwa muna bone abantu abaya kera baba pipiso ndobwata abantu ba understand na ke akena baba evanis baba Stevanis bama denga this person has done what do we do is to chibe stock right to so they give you there's some kaga some soranga oyere na anda abantu mbali batabwati ku chai una bari batanga nabo monta o chai gasi yao kira jiro renga ko ibere gari ya kwa morose ya beire in fact he can pay you well na abantu bono mbare bakora na kigasi egasi ne yoko chao kira waka na waka nani anya waka na chai mirimo yao. Bona zino kukora igora bona zino engineer mbongera bona engineer ningi So andake sometimes umuntu naro koranga nembere lakini oranaende kwaro siri oranga tokore tikende. Yes. Yani wose okwaro sibwangu. Kwa mukonya bwa bona kwaro sibwa matega sinere konyora mepe manyana ro complain ari kwa ogote bina ki indosiriga bona ri kwaro okwa manyanga direct mategera gotebi makati kangu manyatore. Yes. Muna bono nda orandi nyakita na kimutu ko ngati bakobori manyita ko bona ki diwa stress njiro bwate ngaya okumukani ko manyina ngomonto maybe yaza moto chaka kumwagi akubori nkwanywe ta match ayati ndani match awate jina tere chienda kinyunywa match ngekia ani jina tere nyonyo ko atari nga tata nga is the solution link na match amacha uri kunywa mange na agusiri umutu ikobona yegasiye nebwate binte binge ebitakire okogenda paka kwa manyanga ikaiga lero erobe yari erobiya taisata ngakine yokogesa ngakine tari yokogesa Ngakine kirigenda ngwatsi ngatichia konte byana mono wakore 14 years. yes Obu makanika boka wose igano na nduwa chage tokora ngendo kende na abantu bawo konya gaiga obaligete wosina wanafunzi abo wante bawo konya se mechanics so makaniko ikaiga nimbwata wanafunzi especially bantu kankwanira wanafunzi ya abanafunzi mbale konya rabajete bakore miaka 10 bale bakore miaka 5 bale bakore miaka 2 bale bakore umwaka yomo munabona mbale napokete ko babere. Yes. Ikonga orono oroche ronya kosoka amaji osensoko ani nane teni abana banafunzi bakataki mbagaste gocha nabara gora napokete babere. Last month nanyotaba mukuriyo yomo umuntu utaje soba kwana haya umuntu mukuriye gero mwana ye umuntu narumu ya sana umwana narega bumu ya sana kanyoro mukuriyo yokaraki
ogo cho yo komaleta bakaiga bakangaya ikonga nturkwirira no mugusibieka nimbwata bakere nimbwata muruya nimbwata mukuria nimbwata kusibami so o incorporate kero ngo corporate no yo bone gasi na kingo nyakora nkomanyande nga omwana oyo omanyire gasi bono kere gari ya kire kya yose ni sano limo oyo manyire ngumubeka namotebya ayeka ba namwe abanafunzi na nuri omanyire namubeka iko nga nkomanyanda abali mubane na abatanana kumanyoro yani ngaje mundu yamanyire nani kamanyire yes nani kwana nkomanyande nga egari ya parts chuka parts ngobeko tigane nyelebe bona na kwa wanafunzi usembele kwa sababu bona wanafunzi aba they will learn from you ona ino mwalimu wao bona payments kile mburu ya kile wa kole ni cyangwa kibe so mukuboho bona mara wana ngumanya ki ya baisi ambata ke konya resabuni bona namanya kuba ebe sabagana bagana ambara baje na rent baso ya nyumba bona kana na wanda manyanga ajinga kana rent jindagire iga ichinkore bona kuruga aba aibange kifia kani aliabwa aya na ndibona ukwanya customer cyakire that's why we train abana bato arako bakogutambe because customer ne wocho maite yes ni amone kibasi cyayema kwanyora bona rende kale ndemboro tigire gale na waje na kubekire gale nolyo chira nenje kuseme pinkale main moina nenje ngo kobunga bona in cooperation yi chonse ipimbora wana bintu byose mate biromo tuwa ikonga makanika witin carrot sabo wa kana izinyi neji nyinga bona ndebe ndakoreta sai chigali sana customer yachiro yochire orojino chikoparete chonse echikote carrot of issue that's what otanga ikanika ilibwate gase nyinga maranda ngaratie na kia kwaera and then every customer are satisfied yes aisa ne kenga something has been done esegarian aisa ne kakorek akanage because eganga ya nene no kumake yani a feeling na rose again tega tangani amato endo yakabere kenate kero sigu kiherire yani kiaro in the perfect way igongelinga we como kore bunagani aisa ne kama kwebese yes that's true igoto kore bunayo manyete ya na njeri kango feel compatible kere na akorire gasi yani yogo soka na nyawande manyi na chira bandi katinyo kwana na akobege lunch mabo bani ngo feel compatible na kiga ya akorire yabeire bona ayo kwenda na ndege ndekendo mwana minto tingo takana rasimi ya customer ya rure gara chiga tingo takana nyarora ikonko ranga maybe igendongera nda karabi bona kina nyarore na bongo beko goto yani ngo bekanda iunga na kya ukwana omanya kwanda nga ya naga nyojo hoje mwina ngule ranch ostrage bona inerera mo yibo no no mo kwa ikongo manyanga maybe amnya gochi asike twana ira ndete katantrage trage meaning we kokore emerememia umakonyore eriwalo senge yes emerememia nero no nyaye umuntu awo chamandi na bon director yo ina ninje ngo siga change muna bon director na bakonyo no mwalimu onde barengene amatenga no na kiunga ya anta onaika egaliana na ibona roso ekorbe service no ni mbodi kanikaliana lani ni mbodi kanikaliana umathi no nyabo kwiguna ki nga family ya raira ngebwato munyagitari yo tari munyagitari oli erigete nga bano munyagitari oli kilo mochiori ono munyagitari okurwali ko sengenyata lakini esenge njo friendship eri ya egoche family ye nero kubarwai asinge bamwegena eso njoro bamwegena kwa tu na maitenga egasi ya perfect na igano onde igano ngo kole mirome yes in any time mo ngakire sim I must come that's why badna ki ngono munyagitari ko family ngoyo ne likanikali family likanikeli royo evakwegeni aliko honest bona likanikeli na bakonyora muna honest na ari korosi kigati yankwana omoche omwaka mesa kanyarango yaro mopiso nimbwaji gaja muroyo kurkweba nisibere mwako nimbwate yemo yae na bwate yemo muroyo bani na bwate yonde na bwate ibere no muro no mwana ya mokoro don na bwate eyende ko mochu kigaje ngwete kiro inye orojura gosro yo manda te bya kigaje no jo kinyo to sinyo igonga egasi yete honest do to be honest o muntu muyo mwegen ko maten mna bon director yo na go jon tigre ga joga to je korana mrago
so roje no digro muntu mubigaria tokona nyoje njikirege so egasi ko konya korabia abantu nabanga mind uye ga ko nyombo dikoros iko bona family eri ose family bona ibawe tenga ntwa zikanikaria dikangaiga inene problem dikanikaria na ndika tsinge njire lyo kubakorera nesa lyo kubakorera so wanjo muligereria negweta mangana maya kegemaga kuru Ebikwansa nigo bikogorwa meti amazing ways of victory tinga kichika cyabona mambye kartoga ndagusanga ngora igo igoro yemermeyiga yobu mekanika gusobo kaniko bokwene kinga mubuate kende abo bakorera batokoranga mundo maite arinze gari omuntu arama imense yes nimbye bolt na vera rugo leso eli amara boga go jira maiso oirioka amaboko mako mondara okwani otebe kai nje konda jera okwani baragora rigena ki ngakyo bona amuami nakiwa nakora but now ine remerema no obviously okwene kinga Ebikwansa ngwirigerio yes tutragenda simutu mako mwenye kwirina tulinturakora nakyo konyara kaboko oko manage asegari zeiga na ase mermendo gukora aya asoko mana kigara ki nimbwate byongozi egara kiga turabangi ono ngaranga the best thing ataka chora nebiroko toga entorabara ibatano ara ya bona benga banga bona ndabo egente kibona bo organization bona abantu bose n'abanafunzi abara yaba tubwate chairman tubwate treasurer of orange tubwate secretary and orange tubwate ababone n'abandi ndabara yabandi bone ebirogebi ni ntabo yinkara ngana yobore mijya egara generon abanobale ni nkorete kerege bona ngomanyanga abanati kagaiga mbalibia abanafunzi pakati mbalibia igonge egazi zone still ni ntabo yinkale bintu binde bono oranike iga bono honyo sine ngombe ekale kanya sine mol na abakonyo randika lakini iga egazi nakateki ngegenda so noko bekubwa matobia na abaiga na ndo beka abantu gete moko bwate na barobo abote ba ne loyalist ciao wadiwege netenga omondo ni mutiga bega ngenda sigete na bakunyara kubuga korenke ba kurende mirime na bono ko yenanga kiere naruka omuri kwati garane chiom okolisyo chiom aya mama watoto ene chingoko akondende igonga muna naruka ningesana getenga halima nasoka kekirege ndo kere control na ga bono muna ndege ga kirege ndo control ni kolege inde working from home Corona still ndaka sogan kuriya ninge ntenga no gan takuiko ke me Ebikwansa nigo bikogora by the way director Evans nyakeri nyamari agonte binga no bwati umurbiye gaho tebanga ya maine Ebikwansa nigo bikogora yes Ebikwansa anto chaiga sio mo ya egasi omuntu omanya tete ganga te omwana omintege ntakamu egekegotu ngirige tambe nyuma ndara gachaka ngando mongwana geto ko mayichonga nyoba gajire permanent ani wagajire chwe permanent mwaye omanya tena kitwanga nabangwana getega bagara watenga tata mwana mate ichichwa ko maki wagajire permanent bono ige anaona aja Quran naja Quran ngate litro you get you must make it better we konye tumeke buji onye tumeke buji ero siege ndege hono ngaja okay that's why sometimes nginga te byomuntu byomuntu dago chaira kini yako igole evrengere yes that's true na ndegero umuntu akotine yanga yayo ko otanga songa ngwa ndole sabali umuntu ko ulire yanga yari yonga to che sabali atomo mwana ngagenda angakwe yangeri anakolaki onda terembeke yangeri kwamwa umate ko wiro bongo the next round terito yugeto kokoreya ne abembe ne yawo igombi omondaza era kini embuyo mo evrengeri yangigoro nande umuntu kawo chaete igawo ko urebe right igo gendra konza by the way akile mbago chaete so wanjo moliganda tuskasi nini ndra kwa by the way Mr. Isaac what the vya no mwalimu ai no mulemu yeah le tuskasi nto kwirena kuma ya tore safari ya Isaac kuroba mechanic abairo mwalimu kuroba mechanic abaire umulemi otoskata mu mwancho muligale Ebikwansa nigo bikoro chibi amazing ways of victory kirongo manyawanga tokonyara matangaza beriga and then tokwirena
kogendra tero gusanga naiza kike gase studio wetenga aikanga cha mondo mami ngo rolling mondo inere ogotigire nsa wanza nero go chokolika yo chai yes au kole kan hoito muri se chingo kubigo awa nga chingo kechu kakara kana ngino ngo chani alright tos kata mo mancho muri ngwira na tole Ebikwansa nigo Ebikogorwa mj tetwele kreto no mageni onege gase studio Isaac Momanyi tos kare